abantu bahunze, abantu buzuye imihanda. Abantu imodoka Nakeza k'intambara, nakeza k'intambara. Ntako dore abantu bataye amago, abana bataye amashuri. Nakeza k'intambara rwose. Peti mfata ukomeze arige. Ufate n'icyo kigozi. Uwe guki. Usigare maho. Oya, ubuso wahukaga hangaho ukajya maho kukavuga. Avuga se ngugiye. Kandi imodoka igikomeye. Abana banje bari muri maho. Oreka ariko yigira muroro se waroroye. Urutasha murenge. Ugiye Musanze. Urutasha murenge. Wewe turi komereza. Kuri mukarara umugisha nuko. Mama fese yari yihagaze ariko kuwambira umyagiye. Siruzi abantu bari guhunga. Yakomeye kabisa Akoze imodoka zirate. Zigiye gutwara abantu aho. Iyi ni bye bye Rubavu. Bye bye Rubavu. Bye bye sawa. Arasi mu Rwanda ari gucumba. Aya mu mbuga ngari bari kwicara.
Gare dore yageze. Umugani yo nigumira mu mavene uriya mu mvene abarisa hariya mani ni ahantu habi cyane kubera ko u Rwanda rukubasubiza kandi rugutera n'amakompora mu kanya nabo baduteye amakompora byaba ibibazo wenda isasu ritoya uri mu nzu ntabizi ariko kompora ego nayo iri kugomoritse. What? Yeah, wait. Umva sha ni hano iyo ni mashiniga umva mu Rwanda mu Rwanda yuhu yewe we umva mu Rwanda umva mu Rwanda umvishe umva mu Rwanda umvishe u Rwanda